a e tla nna na matswele akwe ke mo ka nako nngwe kwa le ka mo ditlhogong jaaka a bapala so tšhenka gore o bapala le nna ke mo ka ke mo sware ka loto le ya ke mo sware ka loto le ke ko gore ya jwale ke moswere se ga tišile se a tsamaya ke mo ka ke kgotša ka swara motho nako nngwe o tla alla a e tla alla a fitlha nna na matswela ke mo ka ke mo sware ke ko gore a ke moswere se ga tišile se tsamaya mo ngwanele a gona fela le ka mo lapeng ka tsebiša mogala jwa go šika tabe gore gape ngwanela ka mokgwa leng ka ona o ra gore a robala bošego go riaga so le mosegare gore bana ba ile sekolong mosegare ke re ke robala mo ntle ke moka o no kwa tlile a nnwana matswele a gore taba tša moka di tla ka mokgwa wa segateledi jale ke tšera le ka go sepela a wara se kgotše thušo nne jale ka nako nngwe tšatši lengwe ngwane o mongwe wa ka wa sekolo wa mathomo a e sa le mo gae a ya sekolong forogo a ya mo thurumong ke re mo loketše mo thurumong ka mora gona gane ka montse ke robala ka montse jwale mara šitše ke tswile ka moreng ya gona ke robala ka ye nngwe ntlo a fihla ka mola o kgwetša go ena le mobu mola ngwanela re mo loketšeng gona wa tla wa mpotša gore maka kua le boloketšeng ngwana ke kgoditše mobu ke rao ke mobu wa mokhuta gore mobu o laetša o fatilwe o tloga o le o montši ka re awa ya sekolong a o boa re tla re bona gore na go diregang a boa sekolong ra ka mola ngwakong a fitlha makgwetša gore ene mobu le ko montši ra tšea seturuturu se sengwe se se be se pharogolenyana ka mo godimo ra go tšhela ka montse ra kgwetša gore mantshe go nna le lešobanyana re sana go fatilele go tlo go ba go riaga eng mara re sa le ra ka ra tla ra tšea sementenyana ra go phetšhanyana mo lantse jwale go tloge moe tšatši lengwe ke dutše ke robetše ke tlala ke sa gateledi wa fihla ngwanela a dula mo diropeng tšaka a dula mo ropeng tšaka ke moka ke a mmuša ke re na o bolaile ke mmang gore ntho engwe e beditše ka motsogo la ka la right-ene ke nne le boya ntho eo e re o seko a mmotša ngwana o napile o fomphetola ka la gore ke basadi ba seswaete ke basadi ba seswaete ke moka go tloga mo tšatši lengwe gape a ke le ka mo ntlong ke robetše o le tseba gore tše dintle ka taba se gateledi robetše ke moka ke tlo bona ke nabile maoto a dutše mo ropeng tšaka a swere pampišaneng oso ya ditšhe snacks a ija a se apara selo go tšwela basadi bang ba babedi ba ema mojako ye mongwe wa bolela gore motho a ra gore a tle ka mo o ka e re mo romilego ke napile ke re šo yena bara bonamolo wa emela o tloga le bona basadi ba a ke ba tsebe fele ane ka mola ga e nakong ke sa le ka tloga ka tšea matšatši le bana ba re tswile mo gae mare ke no bolela nnete ya taba gabotse re tswile e le gore ka mo gae ke motholane ke ile ka ya ka tielo ka 2014 a ke ile kwa go tielo kwa bana ba sena yo a šhelang le bona ka mo gae motho a ba ntiela a re bana ba a batle ba dule le bona gona mo bana ba le ba tsena sekolo ba dula le nna moo ga ke boa kua go tielweng mosadi mongwe e leng gore nako ngwana a tlhokofala e ba sešwa dula mola ga borena wa mpotša gore ae mmagokgutšo gape ka motsong wa gago nako tse o sa ile kua go tielwa go ne ngwana a lalang a lla ka mo bošego wa bona mapele mama mosadi o a go botšang gore go na le ngwana o a lalang a lla ka mogare ga lapa ke makhi o dula kae le lena mohlomongwe metse e mekae go feta kae mosadi go gore go feta stene ka stee wa latela sa gago mo steneng se stee se e bo sešo go dula motho yena ka mokgwa a bolelang wa ka rereša gore a ka mokwa kare ka gore le nna ka mola ntse ga ba swere magang ba bolela kgone kwa gore batho ba bolela ka mola ene taba ya ngwana wa tlhokofala yena ba se gona bona jwale ka nako yone e be ke ile mo go alafu wa ke boa wa mpotša gore ka mo go ene bošego go ne ngwane a tla go alla jwale ka ge ke tseba gore mosadi e tabe e rekile yena a se gona kry-a ngwane e kgwa a tlhokofala ka fetša ke mmoditše nnete ya gore awa nna ka moga e sala ke ra tlhokofala ke ngwanewe o bontšha ile gore o a šomišwa jwale a lla kana mokgwa o le rena ka moga re be re fele re mo kwa lla jwale ye nngwe ke taba gore ene kgodi yane ya go feta go ne ngwane mongwe a ka wa bala matric o a ka mola rumong yena e la ba a go bolokola ka ntsheng wa be le dipuku tša gagwe o a bala ka mola a bala o fuang ka re go ne motho a llang ke moka wa theletša nyana kwa nke go itšetse a e kwa go tšetse a tšwela pele a nama a sehloa sa itšeela tlhogong a bala pukutše le ka bomathene bošego ka moswane a tsoga a napile ke moka a se bolele nne ka maabane a lamang gape gana ka nako la bothene a re ke a bala tabela
ya direga a theetša gabotse a kwa gore gape motho o lla mo lemating a ya kwa lemating a bula lemati a rarelang wa kwa a bone selo ke ga e tle ka kwa gore na mpotša gore mma gape ke nyaka go lotša tabe ya boeletša man tabe ya boeletša maabane ke rile ke bala ka kwa go kwagala selo sa motho a lla so sa ngwana ka se itšeele tlhogong fela gang fela tabe o iria gape ka mola ke re ke a bala ke kwa selo sa ngwana a ke bula lemati a ke bone selo ke raretše le ntloela ka mora ka re ngwanaka o kgore ka mogae bona bana ba šiba tseba gore na go riaga eng ka mmotse ka re gape sa le ena ngwana ela o sa re tshwenya wa bona jwale gore ke dikile go tswa re tswile re sepela re ya kwa le kua ga ba go di phatlalatša le ba profeteng re a tswa diagelong go apala go apala tabe a e felela gang jwale sa tswela pele jwale e nngwe ke ya gore ke sa le ka kry-a miscarriage mare ka sana o tlile jwang mare nako e ngwane ke kry-a miscarriage ebile motho a šitše a feleletseng e le mositsana la bona a senkitse ga botse gore na go regile ngwana mo ye nngwe ke ya gore go na le ntho e leng gore bošego ga ke robetše e tla e ntoma mo monwaneng ga botse e rata go ntoma mo monwaneng nako e ntomang e ntoma e lane ke robetše ke tsoga o tane kwa montsheng ka re go a tlhotlhonanyana so a o ka re go a tlhotlhonanyana ke moragonyana go thoma go kwala gore go botlhoko jong ka re o lomile ke le shikishiki so jwale tšatši le lengwe ke itše ka re ge ke robetše ka kwa ka mo godimo ga dikobo tša ka go gore dilo tše ke kgopela ka re ke lebala go tlhotlhele ke le botša gore ke di tla ka segateledi ge ke robetše ke re ke mola go tla segateledi sela ke kwa go ena ntho eng ka mo godimo e sepela so ke iša seatla ke kgwetše le gore ke lešikishiki le šitše motlwa o kwa godimo mare tšhe le la sentome wa jetše lengwe a kere ke robetše le gona ke kwa ntho engwe e šikinyaka ka mo godimo ga dikobo e kwala gore ya ke ntho e ngelewane ke e kgolo jwale a e tloga kua ntho le e kwala ka mokgwa gore e a tatologa le bona jwale ke moka go tlogo mo tšatši le lengwe mongwe motho bane bolela ke no go fele ke kwa kgale ke batho ba fela ba re ge o bona nka ra o robala gabotse tšhentšha mpete ka tšea mpete makore position ya mpete ka tšhentšha position ya mpete kano ba lane le tšeo di balang di sa nontlela tšatši le lengwe bjale ke ya bataba gore e ke robetše ke kwa selo se ntoma mo kore ke tsogelela right mo ka moswana ke tsoga ka buša bana ka rena mo go jwang mo ba re ko go sonyana ebile go nne le lešobanyana gore nto ke koleng ka re gabotse e ya tatologang ke noga ka mokgwa o jwale ka maabane a re ya go robala go tlile ngwana sese a re etetše a re o bona noga e ya kwa kitchen kua e nyaka go tsena kwa mojako ga e nyaka go tsena kwa mojako ke botse ngwanela ke re tšhabile botse bana ba ka maabane gape kole nto ngwe ntomanto e kwagala go tatologa fole ka tšhaba go ba botsa gore motlho mongwe ba tlo kgotsa bana ba ka mogae ba boifa go feta a e bolaya a re go bola ka e tšhela ka gare ga lebotlela mayonnaise ka e tswalela a re e tswalela go matšhi a fetoga metsi re kgotsa go le metsi ke kwa lebotleleng jwale re epa molete re a tšhollela ra phušetša fele nako ngwe nka no ba mola ga bo ma 2023 go ena pula e tloga ile pula ilane be ena bo serious re agaleditše dipafo mo setupong kore ngwako o mongwe kwa stonkana re agetše ka mahlong re beile pafo a re beile pafo ela ngwana ye wa mošibanene ke be le botse ka ena ke re go ile kwa ngwana o alla o namile o tswela montle o bonang ka re mo kgauši le pafo go phadima nto engwe o re ei mma tswala le mati ka pela nto e phadima mo ka re ke noga ke tswala mati lela wa e lebela wa e bona gore ke yona a e bona gore ke yona a tšea sepeta a e bolaya tsamaya kwa thurumong a boa o kgwetša ye nngwe gape le swana ka kgala ke tše brown a kgwetše ngwe gore ke re bola le nogela no ngwešo gape wa e bolaya tsena ka ngakong ke moka namile nogela go tla ye nngwe gape ya botere e namela kwa godimo ga e le nngwe namile ene betše godimo ga e nngwe ka moraga ra ngwana se kwa tlobola dinoga tše di tlogele go a tla ya bo 4 ke swana ka kgala ka moka ke tše 4 ya tsona re bona godimo ga tsona o bolaile ye one tše tharo tše tsona di notla ye nngwe a namela godimo ga ye nngwe mara e sa tekana ka ete a lebeletše mo lefastereng nkere mabone a laetile ka montle go nna le motlhagase di feletše kae tše tharo tše tsone di namile nke re namile ra ka mora ka re no se kwa di bolaya o bolaile ela ye o tše o di tlogele ka jale thoba gore makatša ka re noga tše go tla ka bontšhi jale ja re makatša a e bona ka kgwetše gore motlho mongwe ka tša fetse e tlhagišitše ngwane bothata ga moswane a re tsoga ra kgwetša di se gona
le ela e bolaileng ka yona yela e bolaileng yona ra e hwetša tšela tše tere tsona ra sa di hwetše bjale ke moka e nngwe problem ya ka gore ngwane ke nego le yena o no go lala gabotse mola gabo 2022 a thoma go no mmakatša a ba le mokgwa wa go sa hema gabotse a sa hema gabotse tšetšong a ba a lofa sekolo ka ba nthara re mma gape ka mogolwane moyong ka re kwa mphabela ka gona nkiše ka sepetlele ka moše ka sepetlele ba fihla ba mo lebelela ke moka ba mo lebelela mo ba rae ngwane o letšele gore o tsene ke asthma fole ka ba botše ka re ke a makala ka re a gola le ka mokgwa o le moka ka re o ngwane o na le 18 years ke mmolellang ela ebe ke re a go bola dinoga yena o na le 21 years eno ba lona o ile a tshela ko ka baka la gore yena a faila la e bona jwale ngwane ka mo le sepetlele ke tšeng ka mo iša ka gona awa o name ke moka a fola o bjale o no phela kana dilo tšona tsela tša go fotafothela la e bona le rena a sogo gane bjale go swantse a ka re o ka mo o ria di-learnership mo ka mo bosele e re le kwa gae a re name re kgotsofala ka yena ene le nna go bola nnete kana tabe ya ngwana ke tlhotlhaga boroko ka gore a ke swantse ke robale ke a balabala ke gore boroko jontse bontlela ke sa kole gore ke tla ke boroko re ke gapeletša gore se ka swara ke boroko a ke botšiše ngwana a go tlelang o tlela ge fela o le ka gae goba mohlomong le ga o ntse o etetše ngwana yo mo a le go ntse taba ya mohuto ya go fitlhela aowa a ke etile a go be le bothata bono ba no ba ka mo gae fela ke ka moka ba kgona go ka itemogela selo seo goba mohlomongwe se bona ko wena le ba bangwe gabotse selo se wa mošimane kwa botse ka kwa gae bona kitse ka ba botja mare le bona ba lemoga ka gore a ke re jwa le sello se se gona ba kgona go sekwa le ona mokgwa ola ka go botja ona ka re o ne gore ana ga terisia se ntshwere tšetši lengwe sa le a fihla a ntshwara ka monane wa number 3 wa mo tsogola right a nkgwaga ka wona a nkga ka wona le nna ka ria gore ko goge le letsogola ka morago ka maatla a re ba rile ke tle ke go bitše mma ene ngwane wa go tlhokofala le mo masankene ko nga robetše o ne mokgwa wa o kgwetša go kwala go dilo gore ko nkgwetseng ka re go fošiwa se sengwenyana mo masenkeng wa e bona le dikatse di ne go llalla di maribiši nako ngwe no kwalelela mo jarateng ene le mokgalatšeng malobanyana mo beke ya go feta bošego go ka mo morago go na le tšotšonyana re beile ribane o kwa motho a tokoleša ke ribane le a tokoše kwa saetela kwa di-toileteng mo go na go le toilet wa ekwa namile a tsoša a ya ka mo kamoreng a tsoša ngwanyano a ka wa le 2002 a re wene ke tšhabile go tlhako go tsoša ka gore ko ne motho a ne go tlhotlhaga boroko ka no re ya ke tsoše ngwana a nkuše se ke se kwang wa bona ke tšeo itemogetšeng tšona ke tše ke itemogetšeng tšona le gore le ngwana bana ba ka o mongwe o ka mo Pitori o bereka mmereko wa security mmereko wa ntse o no bereka e kgaoga a go ne mmereko wa straight wa go hwetšago a ba ne mahlatse o mongwe yena o ria di-practical mola sepetleleng sa Moroke le yena a ke bone dilo tša go di sepela gabotse nko mpotse mo mama o bontšhitše ka taba ya go longwa ke dilo tše o bontšhang gore di ya go loma Moroka o tla hlalosa ke kwa ke o ka re ke dilo tša kotsi tše go thweng di na le mpholo re no kwa o phela bjang o kgona bjang go diregang ka mpholo e leng gore o ka se lome ke no gona ba jwalo nne le shikishiki le lona o ka re le jwalo mpholo o gona wena go diegang ka wena di tle di re go loma wa dira eng gore mohlomong o ikhwetse o bolokegile ke tlama ka lešhela mo letsogong o gona go sale wa ruruga wana ke moka go a re go ruruga ona monane wa bona ono wa fetša o sa bereka gabotse ka tloga ka ga motho e le ampotša re gabotse dilo tse ba go lemišaga tsone ba nyaka go tea ka sefolane ke tša sefolane monane wa ria kore o sa file wa ekwešiša le bohloko jo bokitima bo etlamo a fetša ebile kana toaletšela tša ga ke di berekišago ka fetša ke bile ke no hlaba monanoso ka spalt se sekoto a semane go a tšwa bohloko jongwe jo boso ka pitla wa monanola wa thoma go šoma bjalo wa ba gabotse
Moroka ditaba šidiwe. Ya ntate Moruta ga ke leboge mama go tswa ka Moroke Ya. a itla go nyaka thuso. Mama Theresho o tlile bothata ba mama ke bokwele o robaletse ke ngwana ba tšea ngwana ba mmoloka mme ga a dutse goba ga a robetše o hwetša a itemogela gore go ba le selo se se tlang se mo nyanyago se phelago ka masu a gage. Ntate Moruta go bohlokwa kudu gore ge motho a iphepela a phethe ditaelo. Go phetheng ditaelo ga motho a iphepelang o šireletša ngwana a tlang o ti šireletša le wena. Lebaka ke gore batho ba bantši ba theketile batho ba ba iphepelago batho ba ba lego mo mmeleng. Ge ba ka palela ko go kry-a wena ba fetša ba kry-a ngwana. Alright, mama ba tšere ngwana ba mmolokile ka ntlong ka kamoreng yela ba bolokileng ngwana ba itemogela mathata ka go fapana-fapana. Bangwe ba bana ga ba be le boroko mme ka bo yena o kwa sello sa ngwana. Motho ge a robetše boroko bo bogolo a teketše go medimo ya gabo ge a fihlile go ba gabo Moruta ga nke a tshwenya fela ga se a fihla re ya kwa a sello sa gage. Sello sa lesea se na le polelo ga eno ba sello fela. Sello sa lesea se ra gore ba gešo ya maemang gobane nna mo ke leng gona nka se tekemakemeleng ka emaemela ke lena. Nthušeng ka gore bao ba nyakang go nthumiša bošaedi mme a tsebang ke robetše bona ba ntsošang ba mphedišang le yena ke phelago ka go ka phela ka masu a gage. O rela bomma o re nthušeng. Mohu ga lle fela mohu lla ge go ne se sengwe se sa sepeleng gabotse go yena. Mme o boletše polelo a re ka molalapeng la gage go na le bothata bo bogolo ba dinoga gore ba bolaile noga e fetogile metsi o re ba bolaile noga e tee gwa tlatše tharo ba fetša ba sa di bolae. Potšišo ke gore di ile kae ba di tlogetše go a go diragalang ka tšela tše dintšela. Lapa la mama le nyaka go berekiwa. Lapa la mama le nyaka go šireletšwa ka mannete mme o boletše taba ye nngwe mo a re go na le bothata bo bogolo ba gore o loma ke dilo monwaneng. Se sengwe se ke se bonang mo go mama ke dumang gore a no gata-gata go sona ntate Moruta ke bona gore o mme o ke motho wa go phela ka bogolofadi. O sa hlela ke dinoga o loma ke dilo ka gae. Fa re ke a iphepela bana ba feta go na le phapano ya ge motho a iphepelane kgwedi tše pedi and then a fetša go eba mokgwa wa go phumega wa gore sela re beng re se lebeletše go yena o hwetše e le gore metsi a tšhologa. Go na le phapano ya gore o re mola o ya kgwedi tša gago di ya mafelelong o fetše e le gore o lahlegela ke lesea o bo o feleletše o bona gore ke lesogana kapa ke lekgarebe. Motho ga a robaletše ke ngwana ntate Moruta go bohlokwa gore a ye go consulta gore re kgone go tseba gore cause ye e hlotšeng gore mme a be ka gare ga seemo se a bileng ka gare ga sona ke eng. Gore mme ga a fetša go kry-a tšeo ba mo fago tša sekgowa tša go ka motlina le rena ka segagabo rena re motlini gore mama a tla ba ga a boeletša a se ka tla kry-a e le gore motlwa ola o ile go wa mohlaba o mmušeletša gape. So go ka hwetša e le gore motho o ne le ngwana and then
o hlokofalla ke ngwana, and then wa bua wa iphepela o hlokofalla ke ngwana a se ba bona lefase. And then go kgona gore bontšha gore mo go mama mo go na le bothata bo bolego gona mo go yena. Go ntse le mama o lla ka go loma ke makhukhumedi, mama o lla ka taba ya go se robale ka gae, mama o lla ka taba ya motse o na go le digateledi. Segateledi mo se lego gona Morota ge e se sa thokolosi e ka ba sa badimo ba etla go wena ba go fa lentšu fela badimo a se gantši ba ka go gatelela ge ba santše ba go fe ditaba. Ye ya mama ye ga se badimo ke dira wa ke re ke dira lebelela ditoro tša gage, o lebelele bophelo bo mama a bo phelang, o lebelele mathata a sa hlelang lapa la mama, o lebelele diphoofolo tše di sa hlelang ka lapeng la mama. So ke sešupo sa go bontšha gore ka mogare ga lapa le la mama a go ne gore go ka ba le bophelo. O nkwešiša ntate Morota ntle le gore go emelelwe. So ke leboga mama ga a tlile mo lenanegong go tla go nyaka thušo le kgono. Ke lebetseng ke gore le mara ngwana o mongwe ka moraga o ke bile le ena ka se monantšhe ka baka la gore ke bona gore matswala e a tla go a nnana a ka ntirela bothata mo go yena. Le ntlo a rena e nngwe e tšeerwe ka di-24 ka pula e tsamaile maseng ka ntshaisela gore ya sena. Alright, ke tlo tsena go yona ya pula e le senyeditšeng. Ke nyaka o ntlhalosetše ka taba ya gago mama, ke bona o ka re o motho wa go phela ka bogolofadi. O ka re netefaletša taba yeo re e bonang goba mo gongwe a re bone gabotse. Le bona gabotse Go diragetšeng ka wena? nna gabotse ka nako e ke kgotša bothata jwa mahlo ke bele go ke le gabotse ke bona gabotse ya ba taba gore ka tla ka tsena ke mooko jwale a ke tsena ke mookola namile e mengwe a leloko la gešo ya bele gore ga gabotse mo mmeleng a tla kwa ka mo la gešo ke moka jwale a swara dilwana o wa ria jwang wa nwa metsi wa ja ka moswane mahlo a tsoga a rurugile jwale a baba go baba ke sa bone ma a bolela reno mothela ke mme mogolo ke a mmona o ka mogo mongwe e re ko mo kgopela ga batswadi ba ga gore a tla hlapelle ngwaneng metsi gore mahlo a gagwe at least maybe a ka ba bokaoneng a tloga ya kua go bona a fihla a kgopela batswadi ba gagwe gore awa ngwane ke bona ile gore o ka re soso jwale ke kgopela gore a ya hlapelele ngwana kua ka gore o tlile kua jwale ka o swerese ngwanela mahlo a gagwe jwale a re tla ba ka gore ngwanela o na le mooko ene le ena matla gore a e ka kwantsha balate o ile ka baka la gore re tswalana ka kudu a kuša gore ba ile mo kwešiša ke moka ela mosajela go a gana ene motho wa ba go a tlile ka mogae ena mosaji wa gana rena awa ke gabotse a re gabotse ke moka napile mma a boa ga ka gae a boa ka gae ka moswane gore buti a rena a molatara wa gape a re tlolesa ngwana a e kwa botlhoka mokgogo mme motho le mmona gore o jwang a nogana a fihla kwa mmitša a tla a fihla a no hlapa metsi a lelelane kore o hlapa e le motho lane a lokologa wa omana and then mare tabe bane ba bolela nnete o tlile mpa ga go e gotše o be le ngwana ka moraga mo a bona gore mpa ile go tšo thoma gore ena o kgopela tshwarelo so ke tlabile ngwana mmane e kgopela tshwarelo jwale a kgopela tshwarelo go sa kgona ka selo ka re ke šetše mahlo ka a sa bona ga sa bona. Alright. Ntate Morota Moroka go na le malwetši a mangwe a nyaka re alafa ka segaga borena. Mama ga a bone a se thato ya gage re tla e bitša gore ke thato ya bao ba bonego gore ba ka kgona go ka motswalela sefahlego. Lapa le la mama le nyaka thušo fela ka gare ga thušo ye ke yang go efa o mme ke duma gore ba bang ba gabo ba be gona a ke gane ke mme o nyaka thušo ya motse wa gage fela ge ke thuša mme ke molwetši o tlile go nna o ne le ngwana ke molwetši le yena ke duma gore o ka re ba leloko le bona ba ka tsena gore re kgoneng go berekišana tsela ye gobane dilo tše dingwe ntate Morota o ka tšea gore motho a foufale
taba ya gona e thomile maabane gante taba ye ga ya thoma maabane re boletše ka taba ya gore ka lapeng la mama go sokola bana go tlhokofala bana go ba le bothata ba diphoofolo pele ke tlo tsena ya ntlo ya go fofa ke nyaka go gata go yela ya ngwanola mama a boletšeng ka yona gone jwale ngwana o a thibana gone jwale ngwana o phela ka di-spray tše ba reng o phela ka tšona ka dipompo tše tša asthma ngwana o be a le gabotse ngwana o thomile go hlakahlakana ngwana o tsena dipetlele a etswa ngwana o tsena dipetlele a etswa ngwana a sa kgona go hema gabotse moruta batho ba sega gabo rena ba swanetše ba tsebe gore batho ba kgona go hlolla malwetši ebile matšatši a ge ba nyaka go ka go tšeela bophelo go ne moleko mongwe ba o tshepile kudu sure cancer e fetša batho ntwe moleko le abela ya e fetša batho moruta ka lebaka la gore wa bona o ka bona o swara ke bolwetši bo e lego gore di-specialist ge di re di ya go thuša di re mo mama a go nento rena re ka e dirang o tsebe gore o le motho o ka gare ga bothata o tsebe gore o le motho o wetse ke kotsi ene ge kotsi ye e wela batho rena mangaka a setšo re dira eng nna wa ka mmereko kong ke go thuša ba re nyake go tseba gore malwetši ka mo lapeng la ga bo bona a tswa kae mme go be go tlile jwang gore a foufatše ke mmoko mmoko o ka sega gabo rena ke bolwetši bo bo folago šibo bo foufaditše mme bore mola bo foufaditše mme nagana ledimo letla le tšea ntlo ka gare ga ntlo yeo go na le motho wa go se bone mola ledimo ge le tšea ntlo ga le re shifta moo ke tšea senkele le no tla lapola ge o ka bona motse o tšea ke moya re swanetše re o nyakišiše gore a gone sedimo se se neng le pelaelo ka gare ga motse o khinang ntlo ya go tšea ke moya ntate moruta e nyaka go nyakišišwa gobane ge o ka lebelela goba wa nyakišiša gabotse kua moragong ntate moruta a se gantši moya o ka tšea lapa le e lego gore le agilwe ka mobu a se gantši ene batho ba bantši ba ne go tepotšiša gore why moya o kgona go tšea ntlo ye e agilweng ka ditshipi re biditšego batho ba e leng gore ba qualifya go ka aga ntlo yeo ya ditsibi so moya o tšea ntlo o tlogele ntlo ya mobu e tlo ba thuto ya tšatši le lengwe ke tlatle ke e ruta batho ka lebaka la nako e speke so se o nyaka go thušiwa o nyaka go phethelwa ditaelo o nyaka gore tšeo e lego gore di mo apere di tloge mme o nyaka thušo o nyaka go phethelwa ditaelo ga mmogo le lapa la gage ga mmogo le moo ba re go ba beile ngwana gona ge ba ia ba kry-a go ngwathilwe mobu so bana ba mme ba ka se loke ntle le gore ba hlape boamo bola bo bile go gona ba gore mme a fetele ke bana nta go kuša bohloko ke gore batho ba babe ba kgona go bolaya ngwana o a bitšeo mongwe ola a bitšeo mongwe re fela re gahlana le bona bothata ba gore o hwetše motho wa mme a re ke fetetše ke bana ba 6 or 7 ke hwetša di-miscarriage ke belega bana go šetše kgwedi e tee fela gore ngwana a fitlha lefaseng ba tle ba re pelwa ngwana ga e sa pompa ke moleko nteo moruta go belegela fase go bakela motho leswiswi go belegela fase go bakela motho madimabe go belegela fase go bakela motho gore mafelelong le balekane ba se ka tlhoba sa modulela so ledimo ke tlo ya go nyakela mama gore why le kgethile motse wa gage go diragetše eng gore le kgethe motse wa gage re tla mo thuša tla romela koloi ya ka moroke
ya go bereka motse wa mama ya go thuša ngwane wa mama a khutša go hlwa phaofolo e phela ka go monyanya matswele ke bošaedi morota o ka se re motho wa palela ko go fepa ngwana wa phelang ka mmeleke wa gago wa tla wa fepa phoofolo yeo sa e boneng gomme e tla ka serithi sa ngwana wa gago ene nako nngwe ntate morota e ba o ka re ge o e tšea ka kgopolo fela o ne o nagana gore mme maybe a fola gabotse gore o tlhokofaletše ke ngwana be ke sa bolela le o mongwe ebile le kgono wa psychology re no ba re bolela ka di-case tše re felang re gahlana le tšona gore case ya mohuto le dila le yona jwang a ba re moremi wa tseba dilo tše dintši gabotse di nyakang ke re dule fase nke re ngwale buka ka re nako e gona gobane dilo tše dingwe morota go šetše o cancela mme wa go swana le mama so o ro mme ya gabotse o ka tšea gore maybe mama o sane le kgopolo yela ya gore ngwana ka o sa le gona a kgone go lebala gore ke fetetše ke ngwana gobane makhu a mang a bana a tle gabotse ka mo malapeng a batho nnete ga a lebalege gore mola go le bjalo go etse le gore le batho le bona ba dire ka mokgwa ba nyakang gore ngwana a palle ko go robala ba tle ba mošomiše so ke ba kwele morota a re tsentšhe lapa la bobedi ke tlo mo thuša mama ke tshepiša batho jwalo ke tla leka nka se re nna ke ne maatla a ke nao fela badimo ba gabo mme le ba gabo rena a ba leke go gahlana re lekeng go thuša mme ke nako ke kgale a emaema matšatši a sepetše nako e sepetše le yena ba lakatsa gore ka le letšatšing ke ba le mo gongwe a ne le bana bao ba mo phelela go na le gore ba tsamaye so ke tla go thuša ke re mma go nna ke tlo tsoga ke go lebelela go sasa and then ge ke fetša go lebelela ke tlo lefa koloi ile ya kua a kere ba ya go thuša mama ya ke lebogile le nkemele mola ntate Malefo tla o hlahle mama mo sesi mama o di boletše ka moka tša gago right all right ke a leboga ntate Moroka ke gopela batho ka moka ba rile gore ba thuša le mo radiong ba tla ba tšee ditaelo tša go gaša tša magadima ngwago ga sona a right yeah and then le go fela batho ba lebelela gore ka gae go sa le jwang ke boletše taba e nngwe ka re ditaelo tšaka di bereka so ge taelo e berekela motho a bolele ge taelo e sa berekele motho a bolele lebaka ke gore re tsebe morota gore taelo tše di berekang kudu di thuša go batho ke tšena ge balwetši ba bolela le rena gore re tsebe gore ora taelo re a e berekiša mara ga e berekele batho ke ge balwetši ba bolela le rena go botša ngaka gore ngaka man le mphile ditaelo mara ga ke bone diphetogo ga se phošo ga se gore ke ra gore ga o kgona ga gone bošaedi ebile ga gone phoso felo le nna ke le ngaka ke kgona go tseba gore alright taelo ke e berekišitše e re ke tsamaye ka gore motho o mathata gage ke ya magolo ke lekile e ke e go leka ye nngwe taelo then batho ba ga borena ba tlo kgona go fola ragolo wa ka wa ngaka o be a rata gore dihlare di lekana le matlakala paebele a ra o ka se re fetse ke tšentši kudu ntate Morota ke boleša ke se o se bolelang a ra oa padile se tla le se ge o pala se aowa o kgonega šwale ke e bolediša ko gore nako ngwe o hwetše motho mmereketše motse o sa bona mathatana mo gongwe o tšhaba go bolela owe and then ke le moremi ke tlo nontšha koloi gape ya go bereka mmereko go fitlhelela motse ore o kry-a boreka ka gore mathata a malapa a swane a mangwe malapa Morota a rwele boima motse o mongwe o kgona go bereka le kgono wa re tu ebile wa be wa fetša 2 years seng ke o tshwenya ke motho 2 to 3 years seng ke o tshwenya ke motho mongwe o bereka le kgono fete beke tše pedi ba go botse gore jwale dilo tšela di boilwe bale wa boelela go fitlhelela dilo tšela o di ntšha gobane dilo tše dingwe ka mo malapeng ke kgale di le gona so gore o ntšhane le tšona le santse wena le tšona lelwe so ba seke ba tšhaba go boa ba re Moroka pota ka thoko o tlo re thuše ke a leboga le kae ba gešo rona ra lena ke bomang ba gamang le bolela le Thembi Makomane ke tšwa phase 4 Moroka sho magorena
dilo a di kaka la di ka a di kaka re tseba gabotse gore a re phelela tsona tse re ya tshwenyo so ke kgalle monyaka le banang re le monyaka ka nnete ya tate Moremi Thobela mama. ke le tlogolo sa ba ga Mmakomane ke hloka thuši ya lena papa Okay mama. ke imetswe mo ke sa tsebe gore maime a ka nka le ka ntšhaleng ke moka ke bone gore ke llele bo Sesi Maria ke mokana ke ba fe story sa ka bonnyane ke moka jwale go ntshwanela gore ke fotla ke tle ke le banne lena ka mahlongo Yeah. ka ga re ba bararo ke wa mathomo ke latela ke lesogana go tla kgarebe ya mafelelo Ke tsele tswa kae gae? face force ke noto All right, yeah. Yeah. ke moka mama ka o ntšhile ke na le 16 years mama ka ke re robetse ka 92 be re dula polekeng e ba reng ke ga Makofane Yeah. then ra khuduga ka fasa mabaka nna mehlege ke tswa go bapala be ke kopana le mama ka monyako ke moka ke tiputsiša ke ba botsa ba re mara wene ba sa etsele hlogong go fihlela ga go kwala ntšhula gore mokgekolo o tloletse ya ka o tego ya ka mogolo latelanago re tlogile kua re sa tloge ka bothaga ra tlogela dikolo gare ga ngwaga ra tla polekeng ya Skinoto ra fihla ra dula mo ntse then ge re dula mo la ntse re dutse le bo malome le bo mmangwane ke mokana bophelo bua sa swane le nakwela ke moka ke fala ke tlela ke kgopoleng wa ke re nka be ba re ile ra fo shala gona ka kwa e be gore dula ke moka go a direga mama ka kwa e be ana le motse mara e be ba se ba nyalana le mogala jo beng a le gona nna ke nna ile gore ga tsenela monyanya ga go ile le nna fawe ke wa malapa mangwe Yeah. ewe nka seke ka iuta Yeah. ke moka bana ba le beshuba ba mpa ba ka ba gobela go fihlela ga ile gore bona mmago bona ka bua ba ka se moshupi ke nna ke sa mo gopolang then ga re fihla ka kwa mogekolo le bana le motse o shiye be a bereka sa dule gae a no hlabega swara ke malwetsi ya a leng gona mo lefaseng go fihlela ga re shia then ga fetša gore shia mogekolo la o hlaketse ro kujwa gage mo go fihlang ba re mogekolo wa tla ishe ga a robala then ga ke tsebe ga sanka go ba le plan go fihleleng ebile ge ke gola ge ke fihla mo re dula mola ga bo magolo wa ke ile ka ya ka fasella ga uteng ka ya ka dula ga mmangwana ke ba thuša gore ke kgone go hwetša tša go apara ka re plan be se gona ke sešo ka ba le ngwana then ga gona problem ntate Moremi ka tla ka re ke le ka kwa ke moka ke ria kolwana tša matsogo tša meriri ke be certificate na sa saloon ka ria tša mining then ge ke fetša ke fala ke reka maseng ka mabedi a mararo go a genga ka kgatlhegele gore ke tsoše motsa mama ka re a robala bjana le motse ke rile jwalo ge re fetša go aga fawe ka bitša mogekolo ka re a re o botse morodi ya go ka sega geno mogekolo la tšea sego wa khuna mafase a mmotša morodi ya go a mathomo a mmotša gore bana ba gago ba nyaka lefakwe mara go tlogeleng fale ntate Moremi lapa lela ba go lebega ile ya ba moyeng o etetše mang batho ba laba bagolo re leng mo re lebeletseng bona ga bana thekgo ile ya gore ke bona batswaji go jimo ga rena ke moka ga gona taba re ya gola ntate Moremi tša bophelo a di re palela gore re le ka fase ga batswadi ba ileng gore ke bo malome le ba bangwe ba leng gona then ka kwa ga bomma ka mogekolo o boletse gore bana le bana ba 14 le hule be le ba ka kwa motseng wa mahuela bileng gona be a makatša tate mogolo ka ke re robetse 88 ga ke gola be bampotša gore be leng a ka setšhupi o right o robetse ga gona taba mama ka o robetse O ja ke mama. mama ka ba fitse gore ba re selešo sa maoto go gata ga ba re botša ke re be re sa le ba bannyane tše dingwe ba ka sa kgone gore hlalosetša re sa tsebe le gong jwa le sa le re no tseba go le jwalo go aya ke moka go tla go a robala mmangwana ke gore re fihla mokhwi mmangwane gore be a no sepela re le di-slippers re motataiša le ena ba fore ba re maotlo then tšatši le mmangwana ke a robala go nta go mmakatša tšatši le balala ba mo leteletše ke no re ke tšwela ka mo ntle ge ke tšwelela go na le motladimmetsana mola gae ke moka ba laetile le bone go na le tente mo gare ga lebala ga ke re morithi ke lebelela mmangwana ke bena le toulo ngwe e blue ene wa etela ke kgalatše tša ntho ya SK motho o šola fa sa mohlare o robetše gape toulo ela ke e bona ke ya mmangwane ge ke tsena ka ngakong ko o bega tabela ga re boa ke re ko ba šupetša motho ela ga gona ba fetša mola ba makala mokgekolo ela o hlakišitše mo go tsene dingaka tša mehuta kwa lapeng la mokgekolo ela ba re ba robadiša le moraga kgodi go feta ba sa tšo riento ele ba re motho ba re ga a robala ka no se tsebe gore na Ba robadiša. mmangwana ke ya sa tšo go robala kwa mafelelo ka kwa lapeng Yeah. ke moka motho ela ga a robalene go tlile batho ba go fapana ba re ba mo robadiša le gone jwalo moya motho o ka re ga o khutše go ya ka polelo ba e bolelago Emma, mmangwane
a re ke dire so mmangwane o robaletse kae o robaletse ka gae ka ga geno ka ga magolwake o ne motse wa gage a sena motse alright and then ba mo robadiša lebaka e le go berekišiwa a kere a ke e dire so re ne go robadiša motho lebaka e le taba ya go berekišiwa lebaka e le taba ya gore o bolailwe ka thipa o bolailwe ka sethunya o hlokofaletše tseleng o hlokofaletše sepetlele o hlokofaletše mmerekong o hlokofetše ka gare ga metsi moya wa mmangwane ba o robadiša ae ka gore go robadiša moya wa motho gore o se ka tla wa tshwenya go a fapana go le memoya e mengwe gore re robadiša ga e nyake dihlare e nyaka go no tšeiwa ya išiwa mo go swanetše go gona ka mokgwa wa go laelwa ka segega borena go phasa borakgadi le bomalome and then go na le moya o mongwe motho o kry-ile gore o bolailwe wena o mo gapeletša gore a robale motho o nyaka go lwa ka bo yena a ye go totwela a ka se tsogile a robetse le ge le ka bitša ngaka tše 100 motho ka bo yena pele a robala ge e le gore wa bolawa o kgopela batho gore banna ke a le rapele se ke la mpola batho ba gapeletše o bolaya motho then moya motho o le go ka tla o le ngaka o swere ditlhare ka go fapana o ka se mo robatše o tlo kgotsofala yena ga a ka lwa le manaba a gage go fitlhelela ba mošala morago ke mo e leng gore o tlo bua o tlo ba right and then go ne moya wa motho e leng gore ba mo thebotse baloi ba motšeri then ba mo šomiša ka mokgwa bona ba nyakang go ne le ka mokgwa le ona moya o robadišiwang ka gona gore motho e leng gore yena o na le access ya go laola moya mothola a palle ko go ka o tsoša goba go o berekiša ka mokgwa yena a nyakang so pele re ka re robadiša motho re swanetše re kwešiše ntate morota gore motho ke mofu wa go bolaya ke koloi gona mmolaetše kgausi le noka gona mmolaetše kgausi leng motho mo a hwetšeng gona o go hwetše batho ba bakae ka nako nngwe go hlokofaletše motho mola ke accident e diragetše ka gare ga accident o go hlokofetše batho ba 50 or 40 then le feleletša le tšea mohu o morong le motsentšha ka gae then le bolaya ko go a kua lebitleng le leka go robadiša mohuola ga a robale ka lebaka la gore le tšere motho o morong le mokišitše ka mogare so tabeng ya go robadiša e nyaka bohlale ba tsebo ya semoya le thuto ya ka mokgwa motho a rutiwang ka gona gape e nngwe e nyakang le gore o ne nako kae o bereka mmereko o tsebela go fihla kae mabapi le tabeng ya go robadiša mohu so a se mohu o mongwe le mongwe o tlo mo robadišang ka taelo a no fihla fela a robala o ka tšwela pele ka tše dingwe ene gore go fetse mo wa tla go a robala malome e leng gore e be kore le ena o no hlakahlakana ka mokgwa mongwe then go fetse le gore o a robala be a sena mosadi e be a bereka go la Witbank then re sa re go robetse malome ke be go le ngwaga ka ngwaga go a robala malome wa pele yena e be ke le mmerekong ba bolela gore mogelo jo robetse o fitse tlhokofala dutse setulong ba re fitse o ja buswa ka maswi ga a fetša be ile mola go ba dutse setulong a lebeletse TV gana ka mogolo go ba boroko bana ba itse ka mmitša ba re mo ba bitša mogekolo ba re a re mo tlogeleng o robetse sante mothola o tesepeletse moya o tswile nameng ga gona o bolokilwe ga gona problem felo go gomoletswe ke mo ga magolwake ke mokana re ke a ntse jwale ka ngwana e leng gore ke mogolo jwale kwa motseng ola ke dulang ntse go senang maloko le mashika ba tla go banketela ke ba le problem engwe e gologolo ntate moremi boroko ga bo gona ka kwa gare ga motsola ka go wa ka kere ke wa gela mmane ntse mathomo ga ke ne ba re go malome re kokong ke tle go bona ga ke ne ba re go mmangwane o reng ga gona batho kwa gae a ke tsebe gore jwale ka ngwana moroji ya moghalajwe wa straight ka kwa lapeng kore ke no tsebele gore re sentši ga rena position ka kwa ga magolwake ke llo sa ka se segolo empa bišang pelo ntate moremi ka kwa motseng mola o sa robale bošigo ke no felela ke borokwa go tša ke no gejigetša ka mongakong gapela ke bopa picture gore o ka re mola thukwela go ka tswelela noga ya khaleso gapela ke bopa picture gore mola o ka re go ka tswelela ntoso empi ya ndirang ene ke fetša ke tlala ke pele ke no robala monyako wa ke khiele ke no robala ka re se se diragala ga se diragale gore ga ke na khutsu moyeng ntate moremi ga ke re when coming to gonjwa le ke na le ngwana o moiwane kwa 2002 pele ga ke bile ngwana ka 98 ngwane o tlile ka 8 months a tla gomoletse ga ke re go gomoleleng ga gagwe bošigong jwa before go tlo riega sewe ke no re ke robetse batho ba ka go ba bona ke ya ba tseba
ke ba ka lapeng ba ke lela dilo go bona ba robetse mara go ntwele ka irile sebaka se ba gona batho ba ba ka babedi ke bagekolo ba swere ngwanela ka dihlogong ye ke morwelego ka gare ga dimpa ga go tlosa ke swara ke pain ke sha gore ke ya clinicing ke tso hlaka go tlogela ka 7 go fitlela 7 ya ka maabana ngwana ba tlo re ba lebella go homoletse o tla ile still birth ke moshimane ene nthole ya mpela bohloko ba re tla o tlo bone ngwana ka ra ke tsomile go mmona nna le ena re tsebane ke sa go shuru go reacta jwang ka tla ka potsa gore e shingwana nka re ga botse nka se gone gore ke be le ngwana goya ga re ga ge go tlo feta ngwane ntate mremi ka tla ka kry miscarriage ge ke kry miscarriage ke sa re miscarriage a ke na mmane a ke ra gona mo ko llelago thego ke a e hlaelela gore ko botsa mang ke reng ge o botse mongwe wa rwana go atla ge go ya ka kry miscarriage ke ya matwins jwalo ge ke fetsa ke khutsa ke belege ngwana go njwa le shwa phela 2001 ntate mremi ngwane la a dule le nna ka kwa lapeng o dula kwa ga magolo ake ba thaba ba dutse le ngwane la nna ka kwa lapeng lela ga go ne ntsoma ga ke na position ga ngwana a le o tsene sekolo ngwane le go na le nako nngwe le gore be ke re ke gore le ngwane le go na le nthongwa ke tsore maybe mosore offside go njwa le sentse gore ke bolele be nnete go direga gore ke godishana le basadi ke be ya tšhalete ngwane le bena le problem ya gore tšhalete a nya go e bona o no e tšea ga tšea tšhalete tše tšengwe ka gore mara ngwane ke kgale tšhalete o tsa o motšha a ka se go fetola se motholo wa go fetola o no inamela fase ke mo kwene ngwana ge o re a o tsebe ka re ba babedi ka mo ntlong ke dire jwang ngwanna o kgomola tše tšengwe jwale ke ya kwa bane mo ke tlo fetsa ke na le problema ya kgopolo ke ya maphodisa ke na le problem le ngwana ka kwa lapeng ke kgopela le tlo mpolelelang le yena mapodisa la modimo batla ba fihla ba bea ka re tsenang ka ngakong ga re tlo rasa re bolele shata ke ya tsa gore mo re dula go batho ba rata ditaba tene mapodisa le ba tsena ba bolelle ngwanelo ka ba mmontšha ge ba bontšha ngwanela ka re ke kgopela le nkgopelele ngwane a yeng ga magolo a tsweng a dutse gore ke kgoneng go fola ga ke nyako go bona ke enwa dipilisi tse dingwe ba re ke tša stress gore ke tša depression tene ge ke fodile ke tlo kgona gore a bomo ga ya segole ga magolo a ke ge ke bitsa ka nkarabela ge ya sena tša go hlapa ke tlo reka a sena sešebo ke tlo reka ka re le ngwana ke gore nnete ke no fola a ke tsebe mo le go ngwanela ntelele ya ba pain wa bona a jula mo le ga magolo go tla go kgona gore a boe ka bona gore sekolong a fala re sekolong ba re ngwane yae ka ra go botse ngwanake matric o tlo ya go tlo bo tla fihla go gona o rata o sa rate ge o ngwala homework ke ngwala nako ngwanela modimo nthušitše o tsene sekolo matric ya o bošeletša o phasitše ntate mremi ka swara di-piece topana ka kwa mmanetše kontraka ke le ka bojotlhe gore ngwanaka ke paletše ke monyetlo o yena a o hwetšago nna motswadi o ntšhile ke sa le monnyane le pasa ke senayo ka ba ka ya ka tšea pasa ka mengwaga maaka gore e bea mahala ka rago sene ya ka mpha tšhaleta go tšea pasa ka 94 ke tšea pasa ke no bala mengwaga e leng gore ga se yaka gore ke hwetse pasa ba mpha pasa ngwanela ke mmereketse ntate mremi o tsene o ria teaching next year ke ngwaga kwa mafelelo mara ngwanaka re a bolela WhatsApp re a bolela ka di-call go go bose netana a tsena a re o feta kwa gae o tsene selagapane sense a tlile le kua ke dulang gae mo ke rego ke dula le ngwana ke ngwanaka le a nnošie ke ne mongwe a gata le gone jwalo ga o bolela le ena o no inamela fase ga go fetola se motho le go fetola mara kwa gae ga ba re ka re bana bešo ga ile gore go na le tabe nngwe maybe e seng ga botse bitšang ngwana le mpitšeng re tleng re boneng wa tsa re batho ba la ba palela ga ile gore nna ke reile phošo ke nna ngwana le ga nka hlwa ke yagile kwa ga mma ke dula segaka mpitšeng le tleng le mpotse gore phošo ya kae kae batho ba la ga ba mpitše ga ba re selo ba dutse le ngwana ke nna mehle ke ya llaga ke bolela re sa moromme ka ke ne ke moromago la ke le gone o sa le furuki fitšo wa ka kwa lapeng wi tolla ka se le rurugile a le gone selo ke ya nagana ke no phela ke nagana tšetšeng ke re mara ntho ja gore ke a iphelela ga botse modimo tsere bana ke na le ngwana sho ke kgone go mo ouna ga ke sena selo ke sa bereke ke moka gora gore nna a sena selo a sanka ka nyalo ntate mremi gona menne ba ile gore ile atla kwa ntsebela ka lapeng o raria se sengwe le go njwala ga gona motho nke go šupetse gona ka re ke dule le monna sho ke no ba mosadi wa go no tshwanela ke gale ka kwa jerateng mara go hloka mogola so ke butša re ko fetša ka goreng tša bošego tsona tša go robala ebile ke tenne ke tše re kgweditše pedi ke baba ke ditlhoko ke sa tse gore nto e nyanya go matswele nyanya matswele ka ra ke nyantšhi go riagalang tene ka baka reka vimpele reti ke tlola o ka re ke mo bego ke nna molelontshe ka baka la nto go swana le eo so family ya ka ga gona motho le gore o close le nna ge ke sena sa gore ge ke swantse gore ke swere ke tlala
ke swantse gore ke mo regiong ke tsene ke kgopele ba theletše gore a ke na bopi ya le go le tšhalete a fone rekela jo mogokwana ba reke ke phela ga boima ntate Moremi a ka tshepa se le 370 ga ke gole ga ona motho a ntshepiša go selo ka godišitše bana ba ka go šala le bona bomma go bona ba robetse or ba dula magweng ke rile gore ba tsene sekolo ba se tsene ba ile matricing ba bang ba bona ba bereka ba bang ba sa maketa mara sanka ba wela mollong mara ke sa tse peina ngwana wa ka shongwana wa nrona ntate Moremi ge o bolelena a kgone go a go arabe kwa ga yat o foina fela fase are mara ge a le kwa gae naye ba mo fa go yona ke nga le kwa ntshe ba bona go le leno a re share ka re ngwana ke bana ba ba le dikolong ba tlile ba ponta le batswadi jwale nna le wena go na ditše dingwe le sekolong ka se kgone go bolela le wena ka phone ka re ke a tsa re kwa olego le lebelela nne dipuku ke tle go tista ba gopole ke tsene sekolo ke a tseba then go njole ke nako a re dule fase re bolele ngwana ka o fala re ke tlo fala ke tle go checka kwa wa dula nna mmagwe ke morelo go 9 months o tlo nchecka jwale ntho go swana le ntate Moremi go batsa a ke be le khutso gore na ge ke sena seno santse loba ngwana mara family ba tseba gore kwa go bona ga ke na position mara ngwana ka shu monyanna ke yo mafelo ba ile ba tloga ba nnenya ba mpotsa gore monyanna go dula tata go ngwana ga go ra nyalana go riga selo then monyanna ke ra lwa ye nngwa a se gale re boelane ene ba le room gore re boelane ke ile ka fo itopotsa ka re modimo mpepelo telle le bana ba beshu ka gore ba ga bo mande tlego ka bona ke ya bona bophelo bo ba ile go ba mmane re ntse go letswe le ra shielana a gone mongwe a tlotla go re bia faskare ke ya bona gore batho ba phutswa ba nayo ba nna re ba bana re a etelana le bana ba ga ba kgonotle be re fetoganela mpše le phiri le monyanna kwa mafelelo e ya le go magweng a gone re go tšatši engwe re mara re ke gore na ngwana sa le go ba le 8 years a le magweng go diragalang ene o dutse a bereke sa o ile nka bereke o na le ntlo na le dirumunyana mara ka nya ke kgaitšedi ya ke ya nlatelago ke mošimanyana le a nnoši 8 years ka moka le hlageng a gone le gore o kore ka yena wa kgathala tša gore rena re fitše o dula a gona motho ba re go ba re o na le monna ore ba re wa nyala ore mmereko ntate Moremi ka phelo jwa ka boemetseng a ke tsebe ntsho le tala gore na go diragalang ka nna jwale kore ke ne gopela thuso ka kwa gare ga motsola bo bua ko le thuso ga ke na tsona ye ngwe le ngwe e rie ka mogwe ratago e kgonang go tsena ka jaratela ye ngwe le ngwe e no direga jwale nna ko felela ka goreng ga ke bereke le ka fe re kopana mohlomong le motho a monna e fo ba se se ile ka gopela dinomoro wa monea a founa go fetša gona ma founa fo fala re ra ke tlo go bona ke tlo ya ka thelela go a tlile a na kopana le wena o tsebe tlo be salong mo nona mohlangola so a se bophelo nto e leng gore ke a iphela kore ke no e bona mara ke forapela gore ke gopela le gore le modimo le banyeng besho gopola gore ba re ka tšea bophelo ga e ntle le mara sometimes bane fa le kokota kere ka re go na le dipilisi ka mo ke a dinwa tša bo dipain tša bo engeng tše tšeng ke tlo na pilisi tše di feleletse gona ka mogoko ke bone gore go riagalang ka nna gopolo e thoma ntlela gore go a swana ngwana ka ke mo ouna swaka family ga bommaka ke hwetse thego go yona gola go sa phela ntate Moremi na le 107 years mmaka o gona mara nke ke bona tše dingwe ba re ba gekolo ba tswa pay mogekolo la re ngwana ke go reke butswana jwa mogokwana ke re na mara ga botsebe ke na le bana ba go feta ngwana ka bote be le tlo nthega la nrekela sa go je ke na le bo malome ba ile gore ba bereka ba bang ba gola pay family ya ge ba ke batho ba ile gore mola le mola ba gwata mara nna go fotsena ba re kokong ngwana ra ga jore ngwana mogolo a ke re tlo go bona ke a izuma ntate Moremi ke tsore ke nageng ka ya go ka dula kae mo se go batho ba ke ba tseba ke tsare ba la ke ro ke ba ga bommaka a ba gole mara ba tsene kwa lampeng na ka re ke gaka ke tsushitse la bala mama mogekolo a tla le bega ka kusha gore kwa ga ya ka tshaba ke tshwele ga botse ka re kwa gela mma ko dula mola le nna ke duma re kgetse ja ke a tla dula shale mola lapeng le nna ga ko tsoma ga ka mo ke tore go ke gaka ke ya ke a ke botšiše papa lapa le o le agile lagile mo le agileng o ne bana beno kgaitsedi ya go yo re ngwana le 8 years a dutse segoeng o tswile a le ka lapeng le lefeng o tswile le gona a ke re tsenetse kwa ga magola re sa tlamo ra ya ra tswa ra dula mola a titulela ga uteng ga tlile ba etla gona mo ke dulang ke itšego ke ga gešo ga ga šala ya segoeng a ilo sela o tswa le gona ka mogare ga o tswa le gona ka kwa gare ga lapa ngwaneno wa mafelelo ga šala tlo tšewa a ntšhetšwa tše a ntšhetšwang
o ntšhetšwa a le ka mogare ga lapa leng e bjale kwa ga mokgekolo a jula kwa ga mokgekolo ka re mokgekolo be go sena motho e le gore o dula le ena okay Tene yena a a- seng ka dula ka mogare ga lapa ka mola lapeng o ileang ka a fo tlatla ba be ba fapane le tata go bana ba ba gage a bo a jula ka mola lapeng go atla go aya then a spela a boela mo ga go agile go le tata go bana ba gagwe ba ya ba fapana ke ga a tlo jula le mokgekolo ga a tloga kwa ga e le gona ga a tloga ka bothaga ba morakile ba re go swantse gore malome a le go ka mola lapeng o swantse gore a tlabe le mosadi ya shuti ga a seno fetsa ba moraka sepela malome a latela go mama ka leng gona a ya tšea moroji ya go a tla dula ka mola lapeng yeo ge šibe ba re wena o reka motlakase o reka 1 2 3 ela o a dula ebile kgwedi e fela ba mo patela e wa kgwewa ga malome a ke tsebe mohlomong tšeo bonya ko dilaetša moroka di fedile so mroka ke kgopela thušupa nthuši kore go tseneletše nthuši ngwana ka ke nyaka gore a tle go nna ke nna mmagwe mo e leng gore ke na le phošo gona mohlomongwe kore ke ile ka mmotsa ka re ngwanaka e le gore go na le mo ke rileng phošo ke kgopela o ntshwarela re mama nna le wena re na phošo felo ke right be o ntšheka ko go tšheka jale ke diputša rena ngwanaka ga tsene ka kwa gare ga kgorola go napa go diragalang motsola gona ke dulang gona re ka nna re fetša re re lapa la gago le raka batho wena o negang kore ke sa itsebe go ntate morota gore ko ebe jong gore lapa lela mama na ka kwa gare ga lapa lela e ka ba e le gore go diragalang e le gore family le batho fela ba ka sa fole rejecta ba re ga gona motho e le gore wa tsena ka motho a ria phošile ya mmotsela re motho ka re bolele ena wa re nganga ba lena so ga gona motho mongwe e le gore nte wa fetša e le gore wa e trya gore a fetse le gore o ria so nna ke fepile bana ke sa tse borona paina ngwana e tla jwang a se mong ka tla go legono wa ka ngwana a tla nruna a ba malapeng a mala le ra gona selo ka kwa lapeng ke a sokola ngwana ko sontse o tsa re ka kwa gae mama ka a bereke mara bophelo jo gona re a phela ke ka no ba gona mo lefaseng mara gore re be le khutso re be le boroko re be le poelana e fo kgopela ntate moremi a no nthuša ntate morota ka re dipolelo tša maloišano di bile gona tšetšentši mama ka o robetse a ke gopole tšetšeng ba ile banka ba morela ba re wene le sa gore sehlare wa se tseba mara re šetse re fetile fawe o ba šaba le gonona re šetse re fetile fawe kore polelo ngwe le ngwe ga e direga go ngwa le gona mo go ba bang ba robetšego ba šetse ba šupa ba bang ka monwana ande ka kwa lapeng le mola ba re ke bonang masione mara believe ya bona ka mokgwa e le gore jutše e le gore di a direga ka kwa motseng a gona khutšo a gona tlemagano ntate moremi re a ihloka mokgekolole ke a mohloka e be e le gore ntongwe le ngwe be ke tseba gore ka re ke ngwana moroji ya go wa pele mokgekolole di tša bona setlogong ke nna ke di tsebago last ke nagana le bolela polelengwa le re go na le ngwana a be gona ba tle ba re kwa mafelelo ka mola lapeng e le ngwana e leng gore o bile gona after go na le mang mogalo jwa senofetse o sepele wa ka molapeng re faceane le jona thata jo jwa mokgutong ke nana ke re o boletše morokang ke ya rialo re mo ko re mohlomong wena o topileng mohlomong motse go ka no ba gona le se sengwe se e le gore a ka swela ka sona gore go diregeng mo e le gore batho ba tlo no feletša e le gore ba tswa ba sepele moroka go riegang fa ntate morota ge ke theeleditše o ne bothata ene bothata a se ba gage a nnoši o ya ga re leboge kereke e thušitše ka mokgwa e ka kgonang sesi o na le bothata bothata ba sesi bo go yena pele morota ga go bohloko ba gore o re ke tla bapala le morota go tšhabela o re ke tla bapala le malefo go tšhabela ke tla bapala le abuti laki ya go tšhabela o re ke tla ga moroka le yena a je fase sesi bo go nna o nyaka lenyalo ke mo thuše ka lona a hwetše motho a monyale sesi o nyaka gore yena le ngwana gage ba kwane ke tlo mo thuša ka gore yena le ngwana gage ba kwane sesi o nyaka thušo ya gore phoofolo ya sepelago le yona e tloge go yena sesi o nyaka mmereko re tlo mo thuša ka go hwetša mmereko ntate morota mmereko wa phethelwa mmereko wa kgopelwa badimo ba gofa lenyalo re a le kgopela ebile re a le phethela modimo a gofa tšeo di kgopelago se se wagile motse wa mmage go na le lapa la koko le le neng le mathata
tša lapa la koko di tlompalla ka ge ba se gona. Ge ba ka ba gona, a ke dumele gore badimo ba ka ria gore di re palele, ba tla re thuša gore re kgone. Go ya ka mathata a sesi o tlhokofaletše ke bana, o swana le mme o ba lefa le yena o a nyanyiwa bošego. Saluni o lekile gore ke nyaka go epereka go padile. Moruta, Roka. motho ba kgona go mo dira gore go se ka ba le ntho e tswelang pele mo bophelong ba gagwe. Baloi ba kgona go tswalela tšhelete, ba tswalela lenyalo, ba tswalela tšwelopele, ba go ria gore o se ke wa rata ke batho. Ya go loišana ke kwele o boletše ka yona. Morotata ba go loišana e a lokišega bonolo. Ke moroka ke leso o ka nokwa go sasa ba re ke a loya. Yeah. Tene ba gešo go tlo tswa go bona gore ba nthuša jwang gore ke tswa ka gare ga bothata bo ke leng ka gare ga bona. A re seke ra dumelela gore baloi ba tepone o ka re bane maatla. A re lwantšhaneng le tše ba di dira go bana ba batho gore ba palle ko go ka ba le tšwelopele. A re nyakeng tšwelopele, re dira eng? Re bereka sesi, ra mo tloša go tše ka moka di lego gona. Ngwana sesi o tlo mo rata, sesi o tla ba le bana, sesi o tla ba le molekane, sesi o tla tseba go ba le tšwelopele. Sesi ge re bolela ka taba ya lenyalo, nako nngwe go ne family tše ding ga go ne manyalo lebaka e le le. Badimo ba re o nyaka molekane, o nyaka o nyala, o nyalla kae? Lapa leo le nyakileng la mmago o le bitša ka fane ya gama? ke lebitša ka fane ga bommaka, Ba se a nyalwa mmago. be ba se ba monyala, Be ba se ba mo kokotela, be ba se ba ntšha magadi, be ba se ba ria se. be ba se ba ria selo ka re le ga robala monneo a bego a na le bana ba gagwe a sanka tla tšatši le ba mmoloka. Alright. Ee, Le lebegile jwa lelapa le? le begile ke mokgekolo mmago mmaka. Le begile ke mokgekolo. Alright. Ntate Morota, lelapa le lebegile ke koko a biditše bagabo a botša badimo gore ngwana šule mola le mohlokomeleng ka motseng wa gage ke ka mo. A gone molato, ke nyaka go lokiša e. Nako e ntši go ekwa motho ba re o ne seješo o se gatile. Seješo sa go gata maybe a re se tlhalose gabotse. Ga se seješo, ke sefola. O a se ka teng. Seješo ke nto motho wa ijang o ne le batho goba o robetše bošego. Oh yeah. And then re na le sefola se e leng gore motho o kgona go se gata, sa kitimela ka teng, sa ya go bopa skutu ka teng. Eish. Go ne seješo go ne sefola, Yeah. ga di swane dilo tše pedi tše. Ene bokotsi ga sefola ke gore ge se kitimela ka teng se ya go atheka di-kidney, sa atheka pelo, sa atheka sebete, sa atheka kore se a senya ka mo teng. Ka teng. Kore se a senya ka mo teng. Ke mola o kereng ba re motho ke o ne le ntho kgolo ka mo teng o hloka gore a ye operation. Then ba mo operate e se gale ba re gape bua le mola re operatileng go tšhabetše mo gongwe. Why? Ke lebaka la gore o na le sefola sa se sa go ba le sepidi ka gare. Bolwetši bo ba gage ga bo dule pleketeng. Ge o bo bona mo e se gale bo tlogile bo mo, go sa re ke lebelelane le bolwetši bola mo e se gale bolwetši bola bo tlogile bo mo, bolwetši bola ga bo fole, bolwetši bola bo tšwela pele, bolwetši bola bo itirela boithatelo ka motho. Ba ikwešiša ntate Morota? Ke le kwa gabotse Morota. Aga, so re swanetše re be le bohlale ba go nyakolla malwetši a segagabo rena gore batho ba tle ba kgone go a kwešiša. So nto e jelego mmago sesi ke sefola sa ka gare ka lebaka la gore sefola
o ka se tlhatšiše motho o swanetše o leke go seala fela ka gare e se fetša setšo ene motho o mo gatolle ka godimo seo a se gatileng ene ga e le gore ntwa e gatileng yeo e le go sefola e ka gae e ntšhiwe then ye go berekiwa e bušetšwe morago so ke sefola then o ne mathata a mantši se ke tlo dula fase le wena ke kgopela gore o ndirele CV ya gago ngwaneso ke e sware ka diatla tše tšaka modimo gona wa phela o a re tlišitšego mo bošegong bja lehono o tlo o hwetša mmereko le molekane ke ne nnete gore ge re fetša go go hlapiša o tlo mo hwetša ke a leboga ntate Morota go sa re gona re a bereka ka mo Janfes ba katla ra ba thuša ke lebogile kudu ntate Morota lebogile Moroka ba ka leletša ntate Malefo nomorong ya 0721336761 goba Mamremi nomorong ya 0713981508 goba nna go 0795904576 go tšwa go nna Ishmael kwa Morota ke re ithate o ratelwa le mogaufi lena a re tšweleng